بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Суал. Эбел-инсуца жидерго чӀахӀиял, кӀудиял гӀурал, балугъал лъималазе закат кьезе бегьулищ? Эбел-инсуца боцӀудасан даран-базар батаниги, цогидаб батаниги, бахъулеб закат жидерго лъималазе кьезе бегьулищ? Лъимал, мискинал, факъирал, хӀажатал, малоимущиял ругонани. Жаваб: бегьуларо. Щай абунани, чӀахӀиял, кӀудиял гӀурал ругонаниги, жалго тӀуралеб, харж щолеб хӀалтӀи гьечӀел, магӀишат-яшав гьечӀел лъимал эбел-инсуца арес батанани, гьадингоги хьихьизе ккола. Эбел-инсуда тӀадаб букӀуна гъозие нафакъа кьезе. ХӀатта балугъал, гӀакъилал, кӀудиял гӀурал ратаниги. Гьанже хьихьизе кколел чагӀазе, гьадингоги шаргӀалда рекъон хьихьизе кколел, нафакъа кьезе кколел чагӀазе закат кьезе бегьуларо. Щай абунани, гъоб гьадингоги тӀадаб жо закатги кьун тӀаса ккезе гьабулеб буго. Гьединго гьеб релълъуна, мисалалъе, гъов чиясда тӀад бугеб налъи закаталдалъун тӀубай, гъоб налъи закаталдалъун бецӀиялда, гьебги бегьуларо. Мисаллъи, кӀудияв гӀурав, балугъав, гӀакъилав васасе кидалха кьезе бегьулеб закат? Кьезе бегьула мискин-факъир хӀисабалда гуреб, гъосда тӀад, мисаллъи, налъи батани. Гъосда тӀаде налъи кин кколеб? Ас хьихьизеги кколев ватани, налъи кин бачӀунеб гъосде? Налъи бачӀуна, мисаллъи, гъосда сабаблъун пуланав чиясул боцӀуе зарал ккана, боцӀи хвана. Мисаллъи, гьав, гьасда гӀайибги букӀун, авария ккана. Дов чиясул машина хвезабуна. Дов чиясул машина бецӀи гьасде тӀаде бачӀана. Ну, страховка гьечӀо, мисаллъи, яги страховкаялъ кинабго тӀубачӀо, доб налъи бугелъул гьасда тӀад, гьале гьадинаб налъи бецӀизе бегьула. Гьединго бегьула васасул хъизан батанани. Щай гурого инсуда, эбел-инсуда жидерго лъимал гурого, мисалалъ, васасул хъизан хьихьизе тӀадаб букӀунаро. Васасулги ясалъулги лъимал хьихьизе ккола, рес батанани. Гъол мискинал-факъиралги ратанани. Амма хъизан хьихьизе кколаро. Гьеб рахъалдасан бегьула. Гьадинго бегьуларо. Гьеб буго гьанжелъул хӀасил. والحمد لله رب العالمين.